Hey guys, we have another unboxing today, and this is another perfumes live from or perfumes, another perfume live from the City of Gold. So from DXB. So another long overdue unboxing. We got this first week of May, and we just got the chance to unbox it today. Charot! So this is still one of the Latafa perfumes in the scent of Musamam, White Intense. So ang Musamam, it comes in different scents. Yeah, in different scents they have gatong black, and they also have the gold, and what we have here is the White Intense. This is unisex, by the way. So kabalo na mo, unisex, girl or boy can use it. So atong i-unbox, this is still sealed, wala pa gud siya naabli kay gihuwat gud ni no ni Vloggerist Riri kay si Vloggerist Riri bigyan ng mga unbox sa tanang mga dapat i-unbox. So ato nang i-unbox, kadali lang kay maglisod ta niini. Wait lang mo. Okay, so humana na natanggal na itong iyahang plastic, no? And charot, murtag correct ani. And you know what, kaning iyahang sani panit dire, no? Mura siya real snake skin. Like, mura siya tinud-anay jud awan ninyo ha. Look at that, tanawan ninyo. Oh, mura siya tinuod na panit sa bitin. So, and one thing I appreciate good no sa Latafa nga perfumes kay nice jud kayong packaging. Like, the packaging is superb. Charot! Like, sure, kayo no, parang yung palagibay sa Latafa na to. So, by the way, this is the moment of truth. So, we're gonna open it. Nag-announce ang pag-open. Mara jud, open the briefcase. Shadow! Hala, unsa kagwapa. Unsa kagwapa. Mas gwapa pa sa nag-unbox. Charot! Makita gyud ninyo ang snake, tanawa si snake. Oh. Awa si snake picture. Charot. Charot dili uy. Atong iyan na jud. Ato ipakita ninyo. So ingon ani siya, tanawa ninyo guys. This is the closer look of the Musamam. Awa ninyo ha. So another so unsa man niron pag-abli? Unsa man niron pag-abli? Ana de zul. Holo kada ko. And this is 100 ml. 100 ml ni? I think. Let us check. May issue kaayo. Wala siya ibutang. Asa man ni pila ka ml? Basta Musamam. Musamam di ay abi na ko Musamam. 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 Ana. M-U-S-A-M-M. M-U-S-A-M-A-M. Musamam. Ana ra siya. Sobrang tas kaarte aning istorya. So, this is the moment of truth. Ato siyang spray. Kay, di ma. Yeah, it smells so good. Another mamahalin, another mamahalin na scent, guys. Another mamahalin nga kanang dili kaayo expensive, but nindot kayo og scent. Alam mo, nindot ka siya scent, dili siya labad sa ulo. And aside from that, no, long lasting kay siya. Maog na siya. This is long lasting ba ya ang Latafa perfumes, they're known for its kanang long lasting good nila nga fragrance. And and it's murag mas cheaper siya na mga perfumes. So again, ingani siya kagwapa, no. Gwapa pa sa nag-unbox. Charot! Then laisyo kaayo og kanang iyahang butanganan. So ingana siya, no, siya open the briefcase. Sa kagwapa. Saman, ato i-close. Ay, tesa. Ano di man eh, ay dara de guys, ana de so dapat ang bitin. Ana di mo pack, open the briefcase, close the briefcase. So maura to oy. Basta ako jud ning i-recommend sa inyo ha mga Dubai perfumes. So buyers,